Wëllkomm bei eisem Foire Agricole Special. Haut weise mer iech e Rezept, dat mer op all Foire Agricole ëmmer gemaach hunn, speziell an de Kanneratelieren. Dat ass eise Wrap. Dofir brauche mer natierlech e Wrap. Mir maache Bifana, wou mer iech weisen, wéi ee Fleesch mer huelen, mat Guacamole, Zalot, ass Freestyle, do kënnt der wierklech maache wat der wëllt. Herno dréine mer deen zesummen an dann iesse mer en. Fir unzefänken huele mer de Wrap. Mir hunn hei e Stéck aus der Ham, dat ass d'Oberschale uewen, dat Stéck, dat schneide mer an Tranchen, gëtt marinéiert mat Paprika, Olivenueleg, Peffer a Salz an am beschten 24 Stonnen am Frigo loossen. Gëtt ganz séier gegrillt. Bon, mir kënnen dat och direkt am Fong maachen. Miguel, grills du dat? Jo. Während dat lo um Grill läit, kënne mir direkt ufänken de Wrap ze preparéieren, well wéi gesot dat Fleesch dat brauch just puer Minutten um Grill. Hei hunn ech eng Guacamole preparéiert, net wéi bei enger Pizza ganz ronderëm, just hei an d'Mëtt, well herno gëtt dat jo zesumme gerullt, soss leeft dat lénks a riets schonn eraus. Dann huele mer e bëssen Zalot. Mir leeën eis Tomaten dran, mir rappen e bësse Wuerzel driwwer, dann nach e bësse vun der Cornischong. Lo waarde mer eng kleng Minutt bis das Fleesch gutt ass, da kënne mer dat drop leeën an da si mer schonn direkt fäerdeg. Miguel, ass d'Fleesch fäerdeg? Jo, ass fäerdeg. Da bréng et direkt eriwwer. Schneit de Miguel direkt d'Fleesch kleng an da kënne mer et op de Wrap leeën. Da leeë mer e bësse Fleesch an d'Mëtt. Da kënne mer schonn zesummeklappen. Du huele mer als éischt hei d'Säiten an d'Mëtt an da rulle mer en zesummen. An hei gutt fest zesummendrécken, dass dat herno och zesummenhält. A fäerdeg ass eise Wrap. Da genéisst elo äert Grillfleesch vun der Marque Nationale a mir wënschen iech e gudden Appetit. Gudden Appetit. Lecker!